Kit ma awacci kede naka nen, wabino ka kwed, kwedo ngo ma tye ka timme i Gulu City. Luwer gitye ka cwer mapat, ento an bene pe angeyo cwer cwinye. Amito ka awiny kong ki bot omera ma lwonge ni. An nyinga Steve J. Omar. Yo, Steve J. Omar. Um, lapeny wa tye ni, award gitye ka miyone ninde 29 me komanda me Uganda. So in tammi tye ni ngo lok award eno ni? Pien awinyo ripot oo botwa ni luwer mukene igi tye ka cwer matek adada kit ma award eno kiyubo kwede loka nomination ne pe tye fair. So wawiny ki boti kong. An awaco ni, ki yung bota lok ada bene pe ki nominating an. Kono do dano madwong gu nominating an but nya pe appearing, I don't know why. But I believe ni i 2021 I also made some song that rotating around ma I would be very surprised ka nya pe. Yeah. Numa ma naka yang lok ada bene pe abedo i numa. So I feel ni numa has to adjust kita gitimo kwede jami. One way kita gi nominating we don't know an gira lok ada bene pe angeyo kita gi nominating jami but numa nye tye bale in this way ni numa tye ki luwene ma dong kit in itim ngo hmm? Bedo mere kumeno that's why dano calo an I will not mind kono nya tye onyo pe so gin omyero gubin as a board and gu correcting nyingi eno ma tye ka balle nio pien one is killing the industry pien nying dong tye wot dong i kin piny ni aa ngat mo keken ma loyo jami ki i numa nongo owilo awila which is very bad to the industry yeah and uh, another challenge ma tye uh, ka atemo voting to my fellow artists but icito i voting ka icito ka clicking ni voting coyo ni you've already voted so I don't know who, who used my phone at that time so I was so surprised ni an dong I already voted on the website meno peya voting and that is a challenge ma they need to work on and then transparency mitte yeah transparency mitte. Yeah, so um, wan macalo Lakwed TV watemo watyeko niang ka ma cwer cwiny pa in tye iye kacel ki jo mukene uh, lok pa Numa Award. So tam pa in ka ce ni imi tam ki organizer ma gimiyo award enoni kacel ki luwer luwoti ibiminigi tam type tam ma nining tam ango ma omyero imi igi wek kodi gin ma kumaeni obed pe dong i kumalo me Uganda. Tam mo ma amiyo madwong pe. They know what they're doing. Yeah, I cannot advise them on what they're doing. They should just improve where the complaint is. Omyero gulok ka moni ma potholes tye ni, loopholes tye ni. Ki bene, uh, kong kilok mot kita gitimo kwede jamine. Yeah. Ngat mo ma dek supporting gine ni pe ya. People will support this thing. And we all of us are chasing one goal. Music. Yeah. So they should work on the name. That's all. Then their name. Um, bot luwer ko luwer luwer tam ango ma imiyo botgi kit ma dong igi tye i wang cwinygi tye ka cwer tam ango ma iromo cukogi cwinygi wek arem cwiny man can obed pe dano odok i kwo ma pore kwo ma myero. Kwo uh, tam ma aromo mine ki lawer lawota tye acel keken en ni ngat man onge ngo mutere music. Ka ada ngat moni ngeyo ni mege otere about Numa Award then he should concentrate on it but an musically pe abino about award keken I'm doing music because it's my passion yeah it's a business so lawer lawota mo keken ma tye woko if you know that you're doing music for life do your music ka ada award ani you deserve it kibimini but you should not go around fighting go around feeling bad ni pien ngat moni pe appreciating in just do your good work your prize will come apwoyo yeah. Ok apwoyo matek. An Psalm 17, Steve J. Omar, meno lawer acel madit i Gulu City. To my fans, jo ma cwako muzikina, respect, pe aromo appreciating wun enough but a promising ni wabimedde ki pilo wiwu ki good music. Wumedde ki cwako TV eni, TV eni tye ka catowa, tye ka pilo wiwa. Apwoyo matek.